بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Хаттар ду: керла шо тӀедар даздар муха ду? Цунна жоп ду: керла шо тӀедар даздар хьарам ду. ХӀокху умматера шаьш тергаме болчу хьалха дӀабахана а, вай заманчохь болу а Ӏеламчу нехан барт кхетарца. Иштта массо а хьекъале волчу бусалбачо мукӀарло до и хьарам хиларца. И хьарам хилар бахьанашах ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш и ца лелийна дера. И керстанехан праздниках праздник долу дера. И керстанахах тарвалар, царна тӀаьхьавазар долу дера. Цигахь кхин а дуккха а Дела оьгӀазвоьду хӀуманаш долун дера. Сийлахь волчу АллахӀо шен Къуръан чохь аьлла: «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار». Шу зулам динчарна тӀе ма тийжа, цӀаро схьалоцур ду шу. Цу аятан маьӀна динчу Ӏеламнаха боху: зуламаш, Ӏоссалаш лелош болчарна тӀетийжача волчун хьал иштта хилча, и Ӏоссалаш, и зуламаш лелошчеран хьал муха хир ду? Сийлахь волчу АллахӀо шен динехь нисбойла и даздарца шена Ӏеса хуьлуш берш.